bilten an Kreol pour sa Dimans swar, nou konmans avek bann gran tit. Siporter Linyon Demokratik Seselwa i aprouv Msye Wavel Ramkalawan e Msye Ahmed Afif konman zot kandida pour eleksyon prezidansyel 2020. Dirizan parti United Seychelles i zwenn avek siporter dan en rankont popiler yer swar e zot kandida pour prosen eleksyon prezidansyel Danny Faure i dir avek siporter ki pou kontinyen travay dir pour anmenn plis devlopman e asir linite dan pei. SBC i siny en akor avek Shanghai Media Group kot i pou benefisye avek bann lesanz progranm e formasyon son bann travayer. Nouvel an detay aprezan, se Msye Wavel Ramkalawan ki pou debout konman kandida prezidansyel Linyon Demokratik Seselwa, LDS, sa i pou dan eleksyon prezidansyel lannen prosenn. Msye Ramkalawan in le sel kandida ki ti met propozisyon avek parti LDS pour kandida prezidansyel eleksyon 2020. E manm elekte dan Lasanble Nasyonal pour distrik Anse Etoile, Ahmed Afif, pour kandida vis-prezidan dan prosen eleksyon lannen prosenn. Sa ti ganny anonse pandan konvansyon anyel LDS ki'n fek fini en pti pe letan pase. Letan i ti adres lasal, Msye Ramkalawan ti demann son bann siporter pour touzour reste for e tenir zot dinyite. Annou tenir nou avek dinyite, avek respe, ki dan sa fason nou ava pe deza montre lo ki standar ki nou anvi anmenn nou pei. Letan nou bann oponan i apel nou tou kalite non, annou pa reponn. Letan nou bann oponan i deside anmenn kanpanny sal, annou pa rantre ladan. Kot fodre klarifye, nou ava klarifye, parey nou'n fer detrwa semenn pase. E atraver sa bann klarifikasyon, nou ava met keksoz kler, akoz nou dan LDS, nou napa nanryen pour nou kasyet. Nou napa nanryen pour nou koulmi souk, parey nou dir. Akoz LDS, nou lanmen i prop. E parey nou'n anonse pli boner, sa fek fini terminen en pe letan pase. E byensir nou pou anmenn zot en reportaz lo sa konvansyon demen dan nou bilten. Kandida parti United Seychelles pour prosen eleksyon prezidansyel, Danny Faure, in dir ki i pare pour sakrifye son lavi e kontinyen travay pour asir ankor bokou plis devlopman Sesel e kontinyen asir byennet nasyon Seselwa. Msye Faure i dir ki i annan sa lentelizans, lenerzi e kouraz pour kontinyen gid Sesel an avan e asir linite parmi nasyon Seselwa. In fer sa bann deklarasyon pandan rankont avek siporter yer swar. Rankont ti deroul kot United Square, par deryer batiman Maison du Peuple anvil. Lanbyans kot United Square ver 7 er yer swar. Sa i premye rankont popiler ki parti US i organize apre ki kongre ti aprouv nominasyon Msye Danny Faure pour vin kandida ofisyel sa parti dan prosen eleksyon prezidansyel lannen prosenn. En lokazyon pour siporter tann mesaz bann dirizan. Mesaz in plito santre lo kalite Msye Faure ki zot krwar i fer li sa kandida ideal pour diriz Sesel, e bokou in dekrir li konman en zonm travayan, entelizan, en senbol linite nasyonal e en stratezis ki pa per defi. Ou pa pou zanmen tande pour li dir ki lanmans pwalon i tro so. Okontrer, ou pou tann li dir, met sa travay lo mwan. Alors, reflesi, mon bann ser ek frer. Lekel sa parti ki'n anmenn sa pei la ozordi? Lider parti United Seychelles, Vincent Meriton, i dir ki Msye Danny Faure i le sel kandida ki pou asir progre ek lape dan Sesel. Taler kaptenn in dir i pa pou file. Me dan sa lakaz, dan sa bato, napa plas pour diskord, napa plas pour laenn, napa plas pour vanzans. Dan sa sel Sesel, Se linite ki lakle. Se linite ki lafors. Se linite ki lanmour. Ler ou sey konpar Danny avek lezot, son pti bout ledwa pa pou touse. Zot pou glise dan sa ros. Letan ki ti pran laparol, Msye Faure ti toudabor remersye parti pour konfyans ki zot in fer li pour vin kandida US dan prosen eleksyon prezidansyel. In koz lo plizyer defi ki in rankontre pandan sa pros 3 an ki in prezidan, lobstak ki i dir lopozisyon in mete pour afebli son administrasyon e osi retard progre. In osi koz lo lenportans pour elimin lespri vanzans ek amertim dan pei. E in osi demann siporter e popilasyon pour met Sesel avan tou e fer li konfyans akoz i konvenki ki i annan bann valer, lentelizans e kouraz pour diriz pei delavan. Dan sa moman ki nou pe viv ladan, i bezwen en sel dimoun konman zot dirizan. Dir zot sa, fer sa pour mwan. E mwan, an retour, parey mon'n fer, mon pou kontinyen sakrifye mon lavi pour Sesel e pep Seselwa. Mon napa en kantite. Mon napa bokou. Me mon annan sa kouraz, sa lenerzi, sa lentelizans pour mwan kontinyen travay, travay e travay dir pour Sesel e pep Seselwa. E lasware ti kontinyen avek bokou animasyon. Nou kontinyen avek larestan nouvel. Seychelles Broadcasting Corporation, SBC, pe al benefisye avek en progranm lesanz progranm televizyon, koprodiksyon bann progranm e osi formasyon pour son bann travayer avek Shanghai Media Group ki baze Lasin. Sa in vin posib apre ki le de kote in siny en akor korperasyon. Sinyatir sa lakor ti fer kot stasyon televizyon e radyo SBC Hermitage, sa ti Vandredi apremidi. Chief Executive SBC, Berard Dupret, e Prezidan Shanghai Media Group, ki baze Shanghai Lasin, Wang Jianjun, ki ti siny sa lakor korperasyon ant le de group medya. Sa ti fer dan prezans en delegasyon sorti Shanghai, Mer Lavil Victoria, David Andre, e manm management SBC. Shanghai Media Group oubyen SMG i enn bann pli gran lorganizasyon medya Lasin e i baze Shanghai. I annan plis ki 100 stasyon televizyon nimerik e analog, omwen 19 servis radyo nimerik e plizyer lezot biznes parey bann sant sportif e sant kiltirel lar. Apard nouvel, SMG i fer lezot prodiksyon televizyon, parmi i dokimanter. 首先，我们将开始电视节目内容的交流，双方互相 Atraver son enterpret, Madanm Wang i dir se atraver zot bann prodiksyon ki SBC e SMG pe montre zot lentere pour konsolid zot relasyon. First, we will launch our exchange of TV contents and will air documentaries made by each other. Second, we will explore together the possibilities of documentary co-production, as well as cultural and tourism-related projects. Third, we would welcome SBC colleagues to Shanghai for the annual Shanghai TV Festival and your production crew to Shanghai for training. Anba sa lakor, Shanghai Media Group e SBC pou osi partaz bann dokimanter ki zot fer. And this time, SMG has specifically selected six documentaries of various themes for SBC, including Maritime Silk Road, Taste of China, and The Bond. All of them showcased the splendid history and culture, as well as the upward zeitgeist of China. and the friendliness and the hospitality of the Chinese people. Soon, programs from SBC will also be aired on SMG's documentary channel, so as to attract tourists from Shanghai and China to this beautiful paradise on the planet. De son par, Sef Egzekitif SBC, Bérard Dupre, in dekrir sa lakor konman en letap enportan pour etabli en relasyon a long term dan sekter medya ant Lasin ek Sesel. Bilateral agreements will not thrive without the human element. The interaction and shared experience between the peoples of the two countries involved. It is for this reason that I am even more excited at the third part of this agreement, which will seek to exchange expertise and training, including providing the necessary assistance to the visiting delegations and teams from our two media houses. How many TV channels do you have? We have three for the time being, but it's live broadcast on one channel and repeated on the other two. Delegasyon Shanghai Media Group ti osi vizit SBC e enterakte avek bann travayer. En group etidyan primer, segonder La Digue i aprann plis lo prosedir ki salte i pas ladan avan i ariv lo landfill. Sa bann etidyan ti vizit diferan landrwa kot salte i ganny stoke, akonpannyen par bann zofisye lazans ki zer salte, LWMA. Sa i sitiasyon landfill L'Union Estate, kot salte sorti kot bann lakour e lotel i ganny mete. Landfill lo La Digue ti ouver an 1996. Sa lepok ti annan salte, sirtou plastik e lezot salte sorti kot lotel e bin piblik ki ti ganny mete la. Se ti lakonpannyen Star ki ti zer sa landrwa, ziska ki ti ganny transfer avek Lazans Zesyon Salte, LWMA, an 2012. Vizit sa group etidyan La Digue i koensid avek kanpanny Clean Up the World ki demare Lendi prosen anba tenm Nou kapab konbat polisyon plastik. Lobzektif sete pour edik bann zenn lo danze pour polye lanvironnman, sirtou avek plastik, e osi lenportans pour zer salte byen. Vizit ti konmans dan landrwa kot salte sorti kot lakour e lotel i ganny mete. Darrel Clotilde, Sef Lenspekter kot LWMA, ti donn en pe leksplikasyon lo sa landfill sa group etidyan ki ti byen motive. Well, bi nou vizit ozordi, pour sansibiliz zot en pe lo kwa ki nou vreman fer kot lazans, bann fason fer pour nou depoz salte lo landfill. E nou target bann zenn akoz nou le ki zenn i vin sa next step pour ed nou redwir en pe bann salte ki vin lo landfill, ki mannyer nou pou resikle, ki mannyer nou pou reservi, ki volim salte ki antre lo landfill i minim. Zot ti osi vizit tretman desarz landfill, landrwa kot feray i ganny stoke, e nou ti osi aprann ki dan sa legzersis ki LWMA ti fer de semenn pase pour tir bann feray e transfer zot Mahé, sa lazans ti reisi tir 125 tonn feray. Nou ti ganny lenpresyon de etidyan. Bon, en bon pe fwa mon pa pas la lo landfill. La mon pas en kou mon war landfill i ase oke. Bann in pran ka avek. Well, bann se pa menm salte byen. Zot in met later, zot in kouver pour zot ganny semen, pour zot vid anba, eskavator i pase, i vin pouse e i fer lespas tou. Non, non, ki dir plastik i tro bokou tou. E pran ta letan pour pouri. I mon premye fwa ki mon'n vini, and i ase oke, e zot in separ tou keksoz, feray, bann salte. E mon ti ekspekte si ti pou annan trwa bann plastik. Ki ou annan pour dir bann dimoun konsernan plastik? Aret servi plastik, servi en lot keksoz, aret kantite plastik partou. Larisha Irani, en manm komite Clean Up the World, i dir ki i enportan pour konmans sansibiliz bann zenn lo polisyon plastik e lezot salte. So, vi ki nou'n sansibiliz marmay pour montre zot sa lentansite, sa kantite, e ki mannyer i ede detri lanvironnman, se pour zot pran sa ledikasyon, sa knowledge, pour anmenn dan zot lekol, pour ede partaz avek lezot marmay, kwa, konmsi rezon ki plito nou pa servi plastik ditou. Akoz deza i defo dan lanvironnman, deza pe detri nou. So, vi ki nou tenm Clean Up the World i lo konbat polisyon plastik, so, i konmans avek zot, ki apre i vin avek kominote. Me letan ou pe get landfill La Digue, ki ou'n konstate ou? Well, mon pa dimoun La Digue, mwan osi, mon rapel landfill lontan pa ti koumsa. La mon war li en pti pe pli meyer, selman i annan bokou plastik, bokou, bokou plastik. Si nou pa konmans fer sa ozordi pour redwir li, nou pou plis ganny afekte dan lefitir. Dapre zofisye LWMA, sa landfill pou kapab ganny servi pour ankor 5 an a 10 an. Vwala, nou bilten i termin la, nou pour ki'n swiv. Mersi.